Kamusta na, Jasper? Kamusta na si Jasper? Ha? Kamusta na yan si Jasper? Cute. Jasper? Inaanto ko yan, Jasper? Ha? Naantok pa si Jasper. Kakagising pa lang yan, no? No, Per? Per, kakagising pa lang, Per? Ang cute naman ni Jasper. Kakagising pa lang yan, eh. Kakagising pa lang ni Jasper. Naantok pa. Ang cute, eh. Kakagising pa lang yan. Oh my God. Per, kumusta na si Jasper? Kakagising pa lang yan. Ha? Jasper? Hihingil ka ba? Meron kang meron kang balat. May balat kang itim na. Naantok pa yan. Kamusta na ang buhay-buhay ni Jasper? Puro katulog ngayon, ah. Papalaki ka pa, Per? Per. Jasper. Naantok ka pa, Jasper? Naantok si Jasper. Naantok ka yan, Jasper? Per, naantok ka yan, Jasper? Naantok yan, no? Naantok yan si Jasper. Antok yan, no? Naantok yan si Jasper. Cute. Ganyan si Jasper, oh. Ano naman kung gano'ng kakit yan. Per. Tulog na Jasper. Antok yung cute na yan. Ang cute naman. Tingnan, patayin ng cute, Per. Tingnan nga yung cute na yan. Tapos papaan yan, Jasper. Tapos papaan yan. Na, Per.